Totang de aprang si nang litum media bitung atum toda pen nonan kita nang kede bunteng apot aprang si nilitum Teron Chingrum tiripi meyahin pen nang litum phan kurwang thunang pajirlo pini ladak nilitum Teron Chingrum tiripi amaya hin pen parti patir piponsi suru pothar Teron Chingrum awar amaya aparman ini nilitum labangso mai sengpon lo lasi labangso Amei lo Mei pu lapen kongchun bang pendang lok klembang pu tumpaning wai pon lo rat sekoi pet pen lasi nanglitum herangke athengnu pini ladak non hedjong suru pothar Teron Chingrum awaramai aparman kesengpon Mei pu lapen kongchun bang amen nilihin pen nanglitum thengnu than kachini gangtung lake laloje Mei pu sonjit Teron lapen kongchun bang mate General Secretary George Teron alang litum bahani phan rat sekroi pet pen si ini labang sodak suru pothar Teron Chingrum hawarmai aparman alang litum phan ingbai pondo non aprang si nilinang litum phan klardak pen pachini kangtung lalo je chu kedam tang ningkan suri nira ingkoi rapli September achiklo dak September achiklo difu press club long nilitum Mei padulo hula so Amei long karbing long det kali angtan ke doa Teron atum phan Chingrum pen nilitum isibet ke dopen nilitum kachini thekji mate kurjonang bong chichini thekji phansi nilitum hula sudhu akemang padusi hula dak nilitum rat ami pi ason judak difu club long dolo la det pen difu club long do det pen angko December chugadam tang 2004 aningkan December chiklo bolong komaji long hula dak nilitum tiripi mai arpu chepek lo lapen la arpu chepek det pen angko nilitum nijangkar benglong dongkamukam irrigation ai bilong nilitum kudak first executive ing dibo lasi hula so first executive kangni along labangso Amei long nitum isi cheparai lo je ingkoirat trok hawarmai mate Teron Chingrum hawarmai sengnang jipu hula dak cheparai pen atengsi ini ladak sitame nilitum suru pothar Teron Chingrum hawarmai aphan pini sengpon lasi non nilitum pini pen ke sengtang hawar ingkoirat trok angbong pen pini ke hawar kri si sengpon tanglo aprang si ke nilitum nokhum trok matela nilitum kurjonang bong kaching hon thekji aphan mate manpeng kachipi thekji phan la so thirpi en ponsi nilitum la Teron Chingrum tiripi maita senglo athe nilitum Teron det kali ilitum karbi kul photum ke kedo chihi jam nangli jungjung nanglitum methang apurial phan sitame nalitum chichini ne topic la so athirpi nc nilitum Teron Chingrum amai tiripi sitame litum senglo la pen nilitum la Teron nong hu frok sitame kisung ke boy adhu nilitum kurjonang bo kosona bidi pen ka cherap si kisung pen nilitum chingrai thejima la so athipi lo eson ke la pen eson pen bangke nangli non akai adhu ke hikhabida bu sitame nilitum kurjonang bong sitame kurjonang bong dedelo nanglitum ilitum Teron kurphong bong sitame ilitum kisung ke boy adhu sitame nangli
lo thek o sitame tangka maha kaduri joini nanglitum akang tu yang dang lo chari dun thekedet la sona bang pu bang tu la det ali lo la pen nangli kesu ki une sitamelo nangli tangka kaduri pen joini pena an elitum arbi kur pontum aprandam hai pen nilitum mathasi patir pi ponsi nilitum teron chingrum tiripi mai ta senglo lasi khula sodhu laso teron chingrum mai tiripi sengnang ku ka prang si bangke nilitum long bitisar lo ake hai rupsing teron MLA alangli sitame nilitum nokum throk urjonang bom chingrum pen isung adhu osonsi bidisuri chipi pen isung cepadok kima laso athirpi ensi nilitum teron chingrum tiripi mai ta nang senglo lapen teron chingrum tiripi my first executive Amei kepado ateng bensi pini sitame ladak nilitum suru pothar teron chingrum hawar mai aparman sitame nilitum mei sengpon nilitum teron chingrum tiripi mai ahin penke karbeng longrat thankela loje ilitum karbikur potum ke jongsi non nilitum la nokum throk teron chingrum ason jongsi seng pote nangli tum sitame che sengrep sikeme